Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yián to ekkán post ainné Burmese lekár. Toi iín de añárar Butidong, Atuang asé, Udu, Cóbse mazé, Cóbse óile mani Nasrfara fainot eriya, Silganda fainot eriya. Nasrfara. Toi iín hodin ocántir hóbor eriya añárar Nasrfarar mazé, Silgandar mazé ocántir hóbor eriya. Toi iín de hono tarare nosiyot hísabe hoón eriya, fúnile fúnil, no fúnile nai yián. Toi farar mazé aijja edún Rohingyare zulum goródde baade yó, ar tará Rohingyare zulum goríbo, tará basi faitté ek hotá. Asfis tará yó basi no faribó, kiyólla iín dekédde asé, noóile Butidong mazé Oming Laming, Dattu Bocir, Cuimong, tarfor asé Rofik, tará yó basi tái faitto. Tarare hono sári diye né no de. Agottú gura gara gún háiba de, fisottú dhoóñr gún dóre de gíra háibolla. Toi tará yián buzí no fare. Toi foila cúrur mazé nam laikké de, Butidong myo na Atuang asé, Cúro, Udu, Cóbse Ruwa, Nambettai, Zaker, bafor nam Cobbir Ahmod, atta 42 bosór. Iín óilde Mogbagir fisali foriyóre farar mazé basá basá iskulla fuain ókkol, farar mazé basá basá fucóla ókkol, endilla endilla fuain táki no fari, farattú duñrai di decóttu zaigóre oinno oinno farar mazé zaigóre fara lua foijjé. Hon tarár zoriya farar mazé ARSA sóñi goródde manúic buli hoiyóre, ARSAre sóñi goródde ze ARSA sóñi goródde, ARSAre faile mari félaibolla. Ítara hodún manúic, farat aikké de manúic, inor nam hodún onora fúinnon. Ek nombor mazé Zaker, bafor nam Cobbir Ahmod, boyos óiye de 42 bosór. Dui nombor mazé Muhammod Kobir, bafor nam Dula Miya, boyos óiye de 35 bosór. Tarfor asé tin nombor mazé Cofik, bafor nam Abul Kasim, boyos óiye de 35 bosór. Sair nombor mazé Yasin, bafor nam óilde Moloi Abdul Korim, boyos óiye de 22 bosór. Iín óilde Silgandar mazé. Buijjó né? Yar lambda tu arekkán asé, so lamba naim mazé, Atuang asé, Cúro, Udu, Ngati Ruwa. Iín Nasrfarar mamala ya. Ek lombor mazé, Nasrfarattú ek lombor mazé Dil Muhammod, bafor nam Abu, boyos óiye de 53 bosór. Fañs borat gorí, sair borat hobor bútore goille goi, íte yó Mogbagir mazé tabbe gorí, dalali gorí, koumore zulum gorer. Buijjó né? Dui lombor mazé Muhammod Rocid, bafor nam Habibullah, 55 bosór boyos, sul uddá fagi dóla ói giyé, íte yó tabbe gorer. Tin lombor mazé Corifullah, bafor nam Zafor Husen, boyos óiye de 36 bosór. Ó bazi ókkol, e háñtto manúic iíne e Arkanor maincóre tírottí aití no der. Ziín niki basá basá fuain iskul fori, kolej foriyóre, 10 kelas ettan diyóre, boirale fas óiyore aiccé, fuain iín farat táki no fari, farattú neli zaga foijjé. Ar ziín niki basá basá, har góror mazé hoto foicá ola asé, har górot foicá nai, basi basi serang di di manúic iín dóra der. Buijjó né? Te hás gorí onora beggúnore mui azur gorí aros gorómor, onora de rasta gán niki loiyó, rasta yián eri di félile behétor óibo. Kiyólla onora boyos beci furai giyé de dahá zar, yar baade ítarare tuñí aijja dóri di féliba. Dóri dite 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 farar manúic beggún dóijja ói zaibo, ar dóribolla manúic no táibo. E thaimot tuáñra dóribo. Buijjó né? Toi Rohingya uinore zulum gorí tuáñra ador goródde ni no, agottú tuáñra sára loi ítarare hái félaidde. Ítarare hái baade fisottú tuáñra hái baade. Etolla de ma báiyain hás gorí, decór Rohingya báiyain, onorare mui cóñço manúic hísabe ekkán aros gorómor, zedún maincór nam dóijji, ar nam dóra no zaibo báiyain ókkol asó. Ibrot hásil goró, nizor maa boinore zulum goródde yíanottú ibrot hásil goró. Nizor koumoré sáñt ziín niki hátiyar dóijje de parti tinnwá sairgwá asé, honíkka no, zibá niki añárar ARSA parti asé, ibáre onora hár zone modot goró. Ar zone support goró, jane male zubane zeddúr support gorí faro, eddúr support goró. O lekin ziín niki hodún koumor goddar átiyar dóijje de hodún asé, tarare support goitté hoiddé no. Tarare faile hótom goríbolla cesta goró. Toi añí eddúror mazé rakír, añár kilip beci lamba ói giyói. Acá gorí mor báiyain. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.